O no, tama mo sa verse 14. Nana, sige sa inyo ang ikuranan. Magabasa mo sa kanang inyong madungog. Let us read. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Of whom shall I be afraid? When the wicked came against me to eat up my flesh, my enemies and foes, they stumbled and fell. Though an army may encamp against me, my heart shall not fear. Though war may rise against me, in this I will be confident. One thing I have desired of the Lord, that will I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord and to inquire in his temple. For the time of trouble he shall hide me in his pavilion. In the secret place of his tabernacle he shall hide me. He shall set me high upon a rock. And now my head shall be lifted up above my enemies all around me. Therefore I will offer sacrifices of joy in his tabernacle. I will sing, yes, I will sing praises to the Lord. Hear, O Lord, when I cry with my voice. Have mercy also upon me and answer me. When you said me, seek my face, my heart said to you, your face, Lord, I will seek. Do not hide your face from me. Do not turn your servant away in anger. You have been my help. Do not leave me nor forsake me, O God, in my salvation. My father and my mother forsake me, then the Lord will take care of me. Teach me your way, O Lord, and lead me in a smooth path because of my enemies. Do not deliver me to the will of my adversaries, for false witnesses have risen against me, and such as breathe out violence. I would have lost heart unless I had believed that I would see the goodness of the Lord in the land of the living. Wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say on the Lord. Hallelujah, hallelujah. Let us pray and let us thank the Lord for His word. Ini kabuntagon. Sa imong lingkuranan, pamalandong yung kaayo sa Diyos. Bungat o mga pag-ampo, personal prayers nimo. That before this day end, this year end, nagatagbag ko nga kalipay sa Diyos. Nagatagbag kong kusog, bagong gugma sa pagpagalagad anak sa niya. Hallelujah. Let us bow down our heads for prayer. Father God, we thank you, Lord, this morning. Ikaw nga mong himaya, ikaw nga mong ipasidungga, nini kabuntagon. We are here standing in your presence, O God. We are here, O God, humbling ourselves to paubos niya kanimo, Ginoo. Kagilang ikaw tag-iya sa among kinabuhi, sa among ginhawa, sa among kusog, tanan nga namin, Ginoo. And we acknowledge that you are here in our needs, Lord. We acknowledge that you are here in this tabernacle, in this place, Lord. Padayon ka nga magabago, as your mercies are new every morning. Great is indeed your faithfulness, Lord, sa mga kinabuhi. Magkalipay kami, diya sa iyong presensya. Magkalipay kami, Lord, diya sa iyong presensya, Ginoo. For you've been so good and faithful sa among mga kinabuhi. Kung walay rason na dili kami makahimo kang pasalamat. Walay rason na dili kami makahimo sa pagdahi, pagtuboy sa imong ngalan. Sa imong pagkamaayo, sa imong pagkabuutan, matinud-anon sa among mga kinabuhi. Takusugangayan ka. Takusugangayan ka, Lord. Hallelujah. As we enter into your courts, may we enter, O God, with praise and thanksgiving sa among mga kasing-kasing. Lord, unsa man ang nasa
sa among mga kasing-kasing, mga kabalaka, mga concerns sa kinabuhi. Oh God, we come to you by faith that you are the rewarder to those who seek you. Katong nangita, katong uhaw, katong nagtinguha, sa pagpuno sa imong presensya, sa imong gahom. Dili mo pakyason ang kasing-kasing nga may nustulong, dili mo kapakyason kasing-kasing nga mapagustahanon. And so, Lord, hallelujah, we come before you right now. Oh, with our hearts, oh God, lifting up your name, Lord Jesus. Lord God, we pray and we ask, Lord, padayon ka magalabas sa among mga kusog, among mga kalipay, di sa pagpangalaga, di kanimong Ginoo. We pray in the name of Jesus. Ikaw padayon magalikon, katulibati o kaluya, imong pagalikonon, pagadasigon sa pangalan ni Ginoo Jesus. Oh God, pahinumdumi sa imong kaayo. Lord, at ibuong tuig, wala ka magpasagad, ibuong tuig, wala minimo pasagdi, Ginoo. Kanunay ka nga nag-atiman, nag-ayo, nagpalingkawas ka na sa tanang mata, sa panginahanglan. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. And we enthrone you in this place. We enthrone you, Abba Father, oh God, in this sanctuary. Let every corner of this church be covered and be filled with your presence today in the mighty name of Jesus. Lord, we declare that no weapon formed against your people, against your church shall ever prosper. But I declare, ang imong mga anak, mugula nga madaugon, ang imong mga katauhan, mugula nga madinayigon. Hallelujah! Salamat, Lord, tungkol kinaaka na among tigpanalipon. Jesus, hallelujah. We pray that, Lord God, ang matagusan, Ginoo. Lord, makasinati, Lord, diya sa pagkamainiton, diya sa pagpangalagad, kinita, labasa, pagbalik mo Diyos, ang kalipay, diya sa pagpangalagad, Ginoo. Lord God, dili mo, God, maglantaw sa unsang kahimtang, but Lord, we will fix our eyes on you, Jesus, the author, the perfecter of our faith. Help us, Lord, to seek you with all of our hearts, Lord. Not just by feelings, but by the truth. Ang kamatuoran na mao ikaw. Ang tinubdan sa kinabuhi. Ang tinubdan sa tanan ng mga ikinahanglan, Ginoo. You are more than enough, Lord. You are more than enough, oh God. And we also pray, Lord, to those who are in need of healing right now. Let your healing touch be upon your people. Let your blood be over upon your people, oh God. Also, Lord, we receive healing. We receive deliverance, freedom from any sickness, from any infirmities in the mighty name of Jesus. And every stronghold, every words of the enemy shall not prevail, shall not prosper. Sa imong mga katauhan, oh God. Let your people, oh God, who continue to seek you with all of their hearts. And pray, Lord, we come against, oh God, the spiritual slumberness. Naasa na ikatulog niya sa spiritual hanon nga bahin. Pukawa sa ngalan ni Ginoong Jesus. Let it be those people, oh God, who be sensitive in your hearing, in your calling, oh God, the call to come to you in repentance, the call, Lord, to serve you. We continue to pray, Lord, for the lost. We continue to pray, Holy Spirit, for your conviction to every heart, Lord. Even, oh God, to those areas, Lord, mga crucial, ang panamang alagad, di mo ipadala, na nagapadayon, na nagamantala sa imong ebanghelyo. So, ang giampo Diyos, ang imong pagpanalipon, ang imong pagkahong kanila, Ginoo, taliwala sa mga hulga, sa kamatayon,
that delivers. I pray for endurance. I pray in the mighty name of Jesus. Sila Ginoo padayon. They will not turn back, oh God, but to endure in faith and in the power of the Holy Spirit, oh God. And let your love, Lord, abound sa ilang kinabuhi. Bisan pa sa matag magtotoo, we pray for a love encounter. We pray, oh God, for a fresh encounter with you, Lord. Na doon nagilabas sa pagpamuhat, labas sa pagkikingkwentro sa imong presensya, Ginoo, sa matag katawhan. Matag magtotoo, matag Kristohanon. Pabahati nila o Diyos sa imong gugma. Mapuno sa imong gugma in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Just Lord, Holy Spirit, continue to have your way among your church. Even the Living Hope family, we continue to pray. Ang imong padayon na paglikon, ang imong padayon, Ginoo, nga pagtabang, pagpatubo niya sa kahibalo, may tungod sa imong pagkamaayo, kaluwasan ng imong gihanyag na daan, gihatag alang kanamong Ginoo. In which we are to walk worthy of the call that we receive from you, Lord. Holy Spirit, Holy Spirit. Hallelujah. Come on, church, pray for a love encounter with God. Pangaywa ang labas na pakikingkwentro sa Diyos sa imong kinabuhi. You might be in an area nga di nabuknaw ka. Ask for the fire of the Holy Spirit na makuha sa imong kinabuhi. Hallelujah. Miining tuiga sa di pa ni mo tapos umatubang nagbatong patuig. Ask for more of the Holy Spirit. Ask for more of the fire. Diya sa pagpangalagad. Hallelujah, hallelujah. Lord, we just ask of you, more of you in us, Lord. And less of ourselves, Father. May your name be revealed, Lord, sa among mga kinabuhi. To walk in a Christ-like manner, Lord. Worthy of the call, oh God, that you had for us. For your church in the mighty name of Jesus. God, I pray na hindi mo lang daw makaigsuunan Ginoo sa unsay sitwasyon o kahimtang silang kinabuhi but mututok sila o Diyos diha kanimo. Lord God, the author and the perfecter of our faith, Lord. And let just your love, oh God, would have its way sa katapusan. Hallelujah. Bisan pa, Lord, iningatak na ang Ginoo. Ikaw ang gitubo, ikaw ang gipasilungan. Salamat o Diyos. I do not know sa may mga kabilinggan, sa mga kaisunan, but we pray. Lord, abisan sa tagsa-tagsa ka panimalay. Padayon ka nga magapamuhat. Padayon ka, Holy Spirit, nga magapapati kanila sa imong gugma, Diyos. Hallelujah. Regardless of no matter of the circumstances, Lord. Oh, Rababashanda, Rabayasuko, Rababashanda. Oh, Rabababayasu, Rababashanda. Keep praying, church. Keep praying. Pray for the love of God. Pray that the Holy Spirit will continue to fill and empower you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. More intimacy with the Holy Spirit. In this last day, hallelujah, He's going to pour out His Spirit among us, among His church, the body of Christ. Oh, if you can pray in the Spirit, pray in the Spirit. Allow the Spirit of the Lord to stir up your heart today. Hallelujah. Oh, we command every sickness, every hindrances, oh, demonic oppression in the name of Jesus. Sa among Kristohanon na paglakaw, sa among Kristohanon na pagpangalagad sa ngalan ni Ginoong Jesus in Nazareth, Lord. Lord, may your church be filled with the power of the Holy Spirit. Hallelujah. Tapos na intimacy with you, Holy Spirit. Palalo mo, Diyos. Siya sa pag-igsandurot, siya kanimo, Ginoo. I pray that, Lord, each one of us, Lord, imo pagakupta
kalibutan ko Diyos, makatauhan, inadapit. Padayon, Ginoo. Padayon, O Diyos, sana nilang respond sa panawagan. Di magmagahin sa kasing-kasing in the mighty name of Jesus. Lord God, with an open heart to receive your word. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. And right now, Lord, we just thank you for your mercy. We just thank you, Lord, for your grace and your love, oh God. How deep and wide is your love. Your love is everlasting. Oh, this one thing that we ask, Lord, that we may dwell in your house, in your presence, Lord. For there is one day in your courts and in your presence, oh God. Pour out your spirit. Pour out your spirit, Lord. Pour out your spirit. Reign in us, reign in us, Lord. Reign in us, Holy Spirit. Reign in our hearts, reign in our minds. Everything in us, Lord. Be conformed into your likeness, Lord Jesus. We just thank you, Abba Father. Kaduha kong tulong na magahisgot sa imong ngalan na akas sa mong taliwala. Salamat o Diyos, kung isang pipilala man kami, apan Lord, ikaw ang Diyos, magkapataliwala na di ka na mo ang imong presensya. Imong ipasinati sa matapusan, Ginoo. Buhi ka nga Diyos. Buhi ka nga Diyos, among kilagana. Hallelujah. Hallelujah. Thank you for your grace. Thank you for your love, Lord. Can you just thank the Lord? Pasalamatan ang Ginoo nining adlaw. Kung atong pasalamat ito sa Ginoo. Daghang mga butang ang pasalamat sa Ginoo. Kung ay mo mga baba sa pagpasalamat. Hallelujah. We thank you, Lord, for your provision. We thank you, Holy Spirit. Lord, sa imong pag-uban ka namo. Lord God, niining tuiga hangtod, Lord, niining orasa. Salamat sa imong pag-uban. Salamat, Ginoo. We've been through a lot. Oh God, we've been through fire. But Lord, you never leave us nor forsake us, oh God. We thank you for your faithfulness. We thank you, Lord, for your greatness in our lives, Lord. That we have overcome by the power of the Holy Spirit. Wala nagpadaubon ng kaaway sa aming kinabuhi. Salamat nga na ka. Salamat nga na ka. Tinakuban ka na mo, Amahan. Dalay ko ikaw. Dalay ko ikaw. We just bless your name. We thank you for today. Padayon ka matuboy, mahimaya, Ginoo sa among mga kinabuhi. Even Lord, sa among mga pagdayig, ikaw ang among matuboy, ikaw ang among masimba. Salamat, Lord. Padayon kami, Lord God, na magatuboy sa imong ngalan. Bisan sa imong mga pulong, tanan among pagkabuhaton, masibo sa imong plano katuyuan. With the power of the Holy Spirit. We thank you, Lord Jesus. We thank you, Holy Spirit. We love you, Holy Spirit. We love you, Jesus. Bless us, Lord. Para lang ini ang bulahaton inyong buntagan. Salamat ang makaigsuunan. Kanila diri, o bisan pang wala diri, padayon ka na magapabuhat silang kinabuhi. Matuboy o madayig ka, ginugula kami nga madaugon. Mugula kami nga malipayon sa ngalan ni Ginoong Yesus. Tungod kay naa ka. Tungod kay naa ka. Hallelujah. Brother Toto, mag-asilios mga pag-ampo nini kabuntagon. Kung sa atong pag-tugod na ito divine worship. Kabutan, mahana nyo ang pagkahong ng Diyos. Lagin mo, ang pagkahong mo sa bata, sa inyong pagkahong. Salamat sa pagkahong, sa progress, sa pagkahong. Kaya nakasimba kami ng Diyos. Yes, Espiritu, matura. Bless Lord, yung matagusan ng
Kailangan mo pagkabuhaton, ikaw magpanalangin ni Lord, ikaw sa mong pag. Sugod ka ron, hanggang sa upang panamong mga servants ko, mga amo pagkabuhaton, ikaw na magpahilaw na ang tanan. Kaya, piling tanan, amo isa ni Ben, tugyan kayo, kay ito, mag-aanayan mo, kaya na sa amo ang pagkabuhaton karon. Piling tanan, salamatan, in Jesus' name, Amen. Amen. Ako palakpakan na itong buhay nga Diyos. Hallelujah. Welcome, welcome. Dapat na rin itong bisita from Texas. Salamat sa Ginoo. Hallelujah. Kahiluna ka, matutas na ito ang welcome sa matang usa. Welcome sa balay sa itong buhay nga Diyos.